Wel, helo, a chroeso i'r sesiwn Tribannau gyda fi, Greg Lynn, o band gwerin yr Hwntws. Beth yw Tribannau? Wel, darn bach o farddoniaeth arbennig, fi'n siŵr. A dim ond 4 llinell mewn Triban, felly maen nhw'n syml iawn. A 7 sillaf am bob lein ar wahân i'r trydydd lein. A mae 8 sillaf yn y trydydd lein. A bob llinell mewn Triban yn odli gyda'r gweddill ar wahân i'r trydydd llinell, sydd ddim yn odli gyda'r gweddill. Mae'r sill olaf yn y trydydd lein yn odli gyda sill rhywle yng nghanol y 4ydd lein. Dyna'r patrwm. Enghraifft, y can adnabyddus ym Mhontypridd Manghariad, sy'n Triban. A mae'n mynd fel hyn. Ym Mhontypridd Manghariad, 7 sillaf. Ym Mhontypridd Mamwriad, 7 sillaf. A maen nhw'n odli. Ym Mhontypridd mae'r ferch fach len, 8 sillaf. A dyw e ddim yn odli. A'i chael o flen y ffeirad. So fi clywed fe yn llwyr, mae'n mynd, am Mhontypridd Manghariad, am Mhontypridd Mamwriad, am Mhontypridd mae'r ferch fach len, a'i chael o flen y ffeirad. Mae Tribannau yn dilyn yr un patrwm, wel bron i gyd yn dilyn yr un patrwm. Mae gen i llyfr yma, Tribannau Morgannwg gan Tegwyn Jones. Mae mas o print gyda llaw, so os ydych chi'n dod o hyd i'r llyfr yma, cipiwch chi'n gloi. A mae'n cynnwys dros 700 o Tribannau. A mae Tegwyn yn disgrifio Tribannau fel hyn. Mesur gwerinol yw'r Triban, syml i ergyd a hawdd i gofio. I nod angen yw ystwythder bywiog a'i ergyd yn ei cynffon. Ac os ceir tinc o ganghanedd gyda hynny, gore oll. Wel, pam oedd Tribannau mor pwysig yn Morgannwg? Wel, un rheswm, yn ystod y 19fed ganrif, ac hyd at 1850 neu 60, oedd ffermwyr Fro Morgannwg yn arfer aredig gyda uchen. Ac mwyn cadw yr uchen yn hapus ac yn ddyddeg ac yn dywel yn ei gwaith, oedd y gweithwyr yn arfer canu Tribannau. Oedd yr uchen yn hoff iawn o Tribannau. Ac oedd sense of humour gyda'r uchen. Rando ar hen ffermwyr Fro Morgannwg am un peth. Felly, oedd y gweithwyr yn dweud unrhyw beth i'r uchen. O'n nhw'n sôn am y tywydd, o'n nhw'n sôn am bywyd cariad nhw, o'n nhw'n sôn am math o fwyd oedd ar gael yn y ffermdy, y timer ddrwg, y ffermraig, ac ymlaen ac ymlaen. Unrhyw beth i cadw yr uchen yn hapus. So dwi'n mynd i ganu set o Tribannau ynglyn â aredig gyda uchen. Diolch i'r Hwntws achos bod nhw wedi recordio cerddoriaeth i fi. So tra bod fi yn canu yn fyw yma, gewch chi clywed yn y cefndir Bernard Kilbride ar y ffidil ac Imogen O'Rourke yn canu'r fflwt, Dan B. James ar y mandocello, Dean Ryan ar y bass double, a fy merch hi, Lynn, a'i llais hyfryd, yn canu ac yn canu hen ddrwm traddodiadol Cymraeg hefyd. Felly, yna i dechrau gyda nodyn. Ar adw rai uchen. Mi hal y slawar flwyddyn, i gyda'r uchen, bara haedd achos yn cnap, temptation lab neu pwdyn.
Mae gen I betwar bwlyn yn pori ar yr ithyn, nhw dro yn whisky gei ar llan, ond cen I Tribannau. Swnent ydd gotra mynydd sy'n gwneud fy myd yn ddedwydd rhwng Cyrnar a'r Adcanu'n llon, rwy'n mynydd bron yn brydydd. Os ydych am aredig ar eich sy'n heddi'n ddyddeg, rai croesi bont a godra'r fiwch. Os ydych am bonheddig ond os daw hi a'i charna eich troli dros a'i sodla, nid byth yn teithiwch dros y rhyd. O Ion awr hyd o'r glasna. Waith pont o fain lle dwdyn, fy'r hon a nedall pob un, fynd dros di sicr a diffel, heb galw I enwyn asyn. Hei, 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 hei! Dyma ni, ar adwr ar eichen. A ffordd mae ffermwyr yn arfer gweithio gyda'r eichen yn ddiddorol iawn hefyd. Oedd hen ddyn fel arfer tu ôl yr eichen yn lliwio nhw. A ifanc weithiau fel arfer yn arwain yr eichen ac yn cerdded whisky gefn, cerdded yn edrych ar yr eichen I ganu iddyn nhw. Cether a chan, dyna beth o'n nhw'n defnyddio. Cether oedd y ffon bigog, a chan y Tribannau, wrth gwrs. So cythreinwyr oedd y dynion ifanc fel arfer, oedd yn arwain yr eichen a'r hen ddyn tu ôl yn lliwio nhw. Wel, ar ôl bob pennill, o'n nhw'n arfer gweiddi rhywbeth fel ymlaen, ymlaen, I annog o'r eichen. Neu mahw, mahw, mahw. Neu der ymlaen, machgen I. Wel, ar ôl bob pennill yn y set, fi'n mynd I ganu mahw. So os da chi moyn ymuno gyda mahw ar ôl bob pennill, croeso I chi. Mae'r set yma yn sôn am Fro Morgannwg I ddechrau, ac wedyn mynd mewn I set arall am cymeriadau. Y cymeriadau oedd yn arfer byw yn y fro. Dwi'n meddwl bod rhai ohonyn nhw yn byw yno o hyd. Oedd Siencyn o'r dillwy'n yno. Oedd Siencyn yn cerdded o gwmpas cwmnïdd, a clogen a het copa, ac yn trwsio clociau. Wel, honni bod e'n trwsio clociau, achos ar ôl iddo fe yn ymweld a trwsio'r clociau, o'n nhw ddim yn gweithio o gwbl. So dyma ni Bro Morgannwg I ddechrau, a wedyn cymeriadau. Mi wela mor yn amlwg, mi wela Fro Morgannwg, pan fwy fan hon am bwthyn bach mi fydd yn iech fy ngolwg, ma ho. Tri pheth sy'n amlwg I mi, a tor yn toi o ddeiti, a ffeiriad mwyn yn tynnu brwyn a rhywch, a'r dwyn yn brefi, ma ho.
Tri ffertab pellangatog ar berthi ôl y bilwg, a coach yn croes I pont ar nedd a gwedd, hyn Sion y gwddwg, ma ho. Tra hyfryd yn fy ngolwg, bob amser yw Morgannwg. Mae'r hardd a ferch yn byw yn y fro rhyw gedyn o Langadwg. Ma ho. Ma ho. Ma ho. Cymeriadau. Rown yma nawr fy ffodan yn cwyro clocs llwyd yr egwan, ond glanhau ai wylion llawn, bydd amser iawn yn un y man. Ma ho. Y holi mab Sion Taylor a tyl teg ar y coblar, a dod i'r gwaith a'i troi'n ai lawr o nawr yn redd ddiweddar. Ma ho. Tri phethri yn ddamuno, cael tywyd teg I galcho. Tan y gei a fydd yr wentws ga ffont ar ysgu baso. Ma ho. Mae'r bardd yn plannu tato ac gyntell rhwng I ddwylo. Cynta ddi rain I fyny yn drwch, fy ddaw ar hwch I twrio. Ma ho. Mi fyna ddiwgodd eri a wirs o Aberhonddu. Mi fyna dod i'r hwch mewn mwyth cyn caffoi ffrwyth fy ngerddi. Ma ho. Methu cael un ysbail wrth teithio te ar efail. Mae'n hyfryd gweled gweithio'r hun a'i gosen dan I gesail. Ma ho. Dyna fe, a diolch I Imogen O'Rourke am flourish bach ar y ffliwt ar ddiwedd y gan yna. Mae'n un o'r geiriau mawr yn De Cymru oedd cnapo, sy'n golygu, wel, pan ydych chi wedi yfed gormod efallai, dyn neu dynes yn yfed gormod o alcohol, maen nhw'n meddwi neu cnapo. Ac os ydych chi yn hanner ffordd rhwng sobor a meddwi, ydych chi yn hanner cnap. Dyna'r enw y set o Tribannau nesaf. A dwi'n mynd I cwpla gyda'r set yma. Maen nhw'n ddiddorol iawn achos maen nhw'n sôn am y ddiod. Nid diod, ond y ddiod. Fel mae'n weid yn un o'r Tribannau yma, y gelyn ces y ddiod. Ac y Tribannau mynd fel hyn. Dyw catwo pawb rhag anffod. Y gelyn ces y ddiod.
Mae gwraig o fewn ein pentrenu yn feddwes 3 dwarnod. Y pentre oedd Pontypool, a sgwennwyd y Tribannau yna gan Ifan Bifan, cymeriad go iawn. A oedd yn byw yn y cwmnydd yn ystod y 19fed ganrif, yn rhan gyntaf o'r 19fed ganrif. Y trydydd Triban yn y set yma yn diddorol iawn hefyd. Ac heb wybod y hanes, dyw e ddim yn really wneud sens. Mae'n mynd, wel dyma rhywbeth ryfedd wedi dod o'r diwedd. Gweled wyber liwiog lws yn curodd ddrws Tregaredd. Ond i ddeall mae rhaid wybod bod yn Llantrisant oedd dafarn. A Mrs Mercy oedd y wraig oedd yn cadw y dafarn. Felly, y lein yn wneud sens nawr, a mae'n ffraith ofnadw, dwi'n meddwl. Wel, dyma rhywbeth ryfedd wedi dod o'r diwedd. Gweled gwyber liwiog lws yn curo ddrws Tregaredd. Felly, yn y Tribanola, os gei di clywed y gair Llanofar, dyw e ddim yn sôn am Llanofar, ger y fenni yn Gwent, ond Llanofar yn Pontypridd, y Llanover Arms. A tra bod chi'n gyrru o Gaerdydd lan yr A470 i Merthyr Tydfil, heibio Pontypridd, gei di weld ar y chwith, gei di weld y Llanover Arms. Wel, dyma ni. Hanner cynap yw'r set yma. Roedd Dafydd wedi cnapo, Wil Ffranc ar draed a'i ddoelo, Yr hen Tom Griff yn hanner cnap, Ar dyna'r hapu yno. Dyw catwo pawb rhag anffod, Ac Elin ces y ddiod. Mae graig o fewn yn penrhanu, Yn feddw ers 3 dwarnod. Wel, dyma rhywbeth ryfedd wedi dod o'r diwedd. Gweled gwefer liwiog lws yn curodd drws Tregaredd. Wel, llenwch paint o ddiod, I ddyn heb arian parod. Mae'n siŵr o ddod os bydd e'n byw, I'ch talu rhyw ddiwarnod. Ni rodd a fydd ti ddropyn, Petal a peint a gwetrin. Mae'r hyn a ges yn ormod braidd, O gwrw ei wanaeth gorin. Llyn a fes yw Llanofar, I ddyn fo'n ifar llawar. Fe gompos wel, I am y morag yn fawr, O'r salw I lawr i'r selar.
sal o i lawr i'r selar. Wel, dyma ni, dyna diwedd sesiwn Tribannau. Os ydych chi yn moyn ffeindio mas mwy amdanyn nhw, dyma'r CD i chi, y Tribannwr gan yr Hwntws. A diolch yn fawr unwaith eto i'r Hwntws, mae e fel cael nhw yn y stafell gyda fi, ynddo e. Diolch i chi i gyd am gwrando ar y sesiwn Tribannau. Gobeithio byddwch chi'n hoffi Tribannau o hyn ymlaen. Hwyl fawr.